Destination is on the left. Te nam reci prvo kad si došla i možeš se sjetiti bar gradova u kojim si bila si dosta ovdje u Americi ovih dana. Dobro vas našla i došla sam evo 2 mjeseca. Još ću biti mjesec, zapaljujem se lijepo Allahu svojoj djeci i vama koji ste došli ovdje da me posjetite i radosna sam kad sam svoju ovakvu djecu svu skupila, a još sam radosenija ženim svoga sina. I zapaljujem vam se šema ovako što ste se iskupili i mene ovako dočekali. Da ste mi zdravi i živi puno godina. Ovo mi je želja u moje 70 godina. Ispunila su mi moja djeca želju, a ispunili ste i vi i zapaljujem vam se visoko. I tebi i tvojoj senadi. Da ste mi zdravi i živi puno godina i vaše 2 cure i svi moji Bosanci u cijeloj Ameriki, drago mi je. Nije mi samo drago za svoju djecu, drago mi je samo nek je Bosanac što vas je ovako lijepo Allah okrenuo na pravi put. Se bolje sjećam kad su mi omladinu skupili oko mene i to mi je najbolja želja omladina jer bila sam skupila oko sebe dobre djece i raščerali su se oko mene i ošli su u tuđu zemlju i ostalo me to. I kad sam došla u Chicago i pogledala nu djecu, nisam zaplakala, imao 10 godina, tada sam zaplakala. Jer drago mi je i draga su mi djeca i molim vas, i opet vas molim, ošli ste u tuđu zemlju i neznanu zemlju. Svoju djecu oko sebe suzbite i kažete svojoj djeci šta ste vi, a šta su oni. I otkle su. I makar godiće mi jednu djecu u Bosnu dovete da vide otkle. Imam svoje 7 djece, imam svoje 11 unučadi, imam pravnike, imam svoje 2 snahe i 3 pogledom, imam svoja 3 sina, imam svoje 3 kćeri i 4. će doći za 7 dana. Opet bi bila radosenija da ste sačekali malo pa da mi dođe i ona kćer, opet bi bila radosenija. Nek je sva moja porodica zajedno. Kada već pričamo o porodici ovdje u Americi, šta vam se sviđa u Americi? Sviđa mi se sve dobro. Mi se bolje sviđa što ste moji Bosanci vrijedni i svi bogati. Došli ste mi sa torbom, jer sam god došla u kuću, zadovoljna sam sa šema svojim Bosancima i to mi je najdraže, jer niste pali ni za koga i radite, imate, to mi je najdraže u životu. Vas posjećuju i kada dođu u Bosnu i Hercegovinu, u Konjević polje, svi vam dolaze odavde. Šta za vas znači kada dođu ljudi iz Amerike koje vidite ovdje pa ih sretnete tamo? Pa eto, radosna sam koji oni što su radosni meni vamo. Išla sam u 3-4 države. Fino mi je svagdje bilo i lijepo je. Meni je samo radosno da ja vidim da vi imate i da dobro živite. Meni je svagdje dobro. A kako vi živite tamo u polju i kako živi narod sada naš u Bosni i Hercegovini? Da li vam se to sviđa i Pa dobro, sviđa. Ko hoće da radi, ima da radi. Ko neće da radi, ko ni vodi. Kogod hoće raditi, mora živjeti, ko neće da radi, on ne mere ni da živi, Ostajem pri svome dok sam god živa i kad umrem imam svoje 7 djece, ostavljam i da moraju svoje vratiti i svoje povratiti, jer njihov je babo izgubio život za onu. Njegovo je 1/1 i molim svoje 7 djece da i njihovo bude. I hoću svoje tražim, tuđe neću, svoje hoću. I nije potrebna tudi, nema Srba 30 km su 3 strane, nigdje nema Srba, sve muslimani, što je potrebno, ja hoću da se moja avlija oslobodi. I da moji sinovi kuće naprave i da se vrate. Šema preporučujem i vama je vodi u Americi da i vi nadlegujete na to i da pošaljete i vi pisma, jer ono je i vaše koji moje, i hoću da se očisti moja avlija i da svijetlo hodamo po Konjević polju. 11 godina sam se sudila
sa Srpskom republikom, kažu nisu nadležni, ja sam predstavila gdje je nadležno i hoću da se to riješi što brže, dok bolje im je što sam ja živa, nek sa djecom da raspravljaju. Jer tudi nije potrebna i kažu ne imaju mjesta, ako nemaju mjesta nek je gone u jadar, ako nema mjesta nema ni u mojoj javni. Seno, ja bih počeo sa pitanjem šta za vas uopšte znači dolazak Nane u Ameriku, odnosno ona kad dođe u Ameriku, dođe u Atlantu, a onda se vi svi nekako okupljate oko nje. Pa znači nam to da naša majka bi trebala da bude s nama, nažalost. Mi smo ovdje baš iz tog razloga što nam je mama rekla da mi odemo, da bi ona to sama završila tamo, da bi se naša kuća i naša avlija oslobodila, tako da bi mi mogli isto ovako da dođemo u svoju kuću, našu porodičnu kuću, da bi mogli da uživamo u porodičnom društvu, u okruženju naše porodice, naše majke, koja je 71 godinu ima, ali nažalost ovaj njen slučaj se još nije završio. Jako sam ljuta prije svega na našu vladu koja nije riješila ovo pitanje, jer ovo pitanje je bilo poslato u Sarajevo na veći sud, zato što manji sud to nije mogao da uradi, da završi, ali sud u Sarajevu je to jednostavno poslao nazad u manji sud, kao da se to mora tamo riješiti. Međutim, evo vidite koliko godina se mama sudi s njima, a to još nije završeno. I dobro je Nana sinoć rekla nama, kaže, sve nas slažu da je ovo jedinstvena država. Kako je jedinstvena kad se Nani još njena avlija nije vratila? Znači, ne može biti jedinstvena Bosna i Hercegovina da vam u srpskom entitetu, recimo, sagrade u vašoj avliji crkvu, da vas napadaju, da vas tuku, tako jednu staricu, a da to cijela Bosna i Hercegovina gleda. To je jedna sramota, da jedna zemlja može tako nešto podnijeti. Da se vratimo ovdje u Ameriku, vi ste sa Nanom Fatom obišli nekoliko zajednica. Kakve utiske na vas ostavile te posjete, recimo tamo po Floridi, pa Jacksonville, pa Chicagu nedavno, pa to obišli, čini mi se, po Amerike, čini mi se Nanu stalno zovu da ona bude tu. Šta za vas ti pozivi znači? Pa znači jedno poštovanje, evo sad ću da vam kažem da Bošnjaci poštuju svoju Bosnu u Americi bolje nego oni u Bosni. To znači da je Nana simbol Bosne i Hercegovine, simbol otpora, simbol onog čega za što se svi moramo da borimo, a to je ono što je naše. Znači, ako je nešto moje, ja se moram boriti za to. Nana nam pokazuje kako nikad ne smiješ posustati. Neka te tuku, neka te optužuju, neka rade sve, ali tvoj ponos nikad ne smiješ pogaziti, ti prvo sam. Pa tek onda to će cijeniti drugi. Evo recimo kad smo otišli u Chicago, ne mogu vam opisati taj osjećaj tih Bošnjaka koji su već 100 godina u Chicagu, kako su Nanu dočekali, kako znaju za svoju Nanu. Znači, oni se bore i znaju za svoju Nanu, a ovi u Bosni i Hercegovini, recimo prije svega vlada, vjerske zajednice, mislim, ljuta sam prije svega da vam kažem i na pravoslavnu crkvu, koja je jedna institucija, vjerska institucija, a koja ne pokazuje baš tako da jeste, mislim, da ne riješi taj slučaj. Nije to mala stvar optuživati nekog za nacionalne netrpeljivosti, nije to mala stvar dovoditi ljude u autobusima u crkvu koja je nepotrebna tu. Ja uopšte prije svega ne mogu da kažem da je tu crkva. Ja poštujem crkve, ali to je jedan nepotrebni objekat koji je napravljen namjerno u našoj avliji, eto da izaziva tu još uvijek nacionalističku netrpeljivost koju u stvari oni pravi Nani, a to sve mirno, bosanska, bošnjačka, kako hoćete, eto već vlada u Sarajevo to gleda. I to što Nana kaže kako je to jedinstvena Bosna i Hercegovina ako nema svako ista prava. Znate, ako je to jedna država, ja treba da imam isto pravo u Republici Srpskoj, isto koji i ona je u federaciji. Znači, tek onda možemo reći da je to jedinstvena država. Ovako, nikad ja ne priznajem ni Republiku Srpsku, ni federaciju. Sve dok ne budu to riješati to pitanje.
u ovim 3 mjeseca. Pa po 7 dana smo skoro zajedno. 3 mjesečno možete. Dobro, hvala. A šta bi ti mogla reći, voliš li ti svoju nanu? Reci, voliš ili ne voliš? Slobodno ti progovorim, volim. Voliš svoju nanu, jel da? Koliko? Pokaži rukama. Još puno. Puno. A ti? Volimo je puno. Ako Bog da iduće godine mi ćemo otići njoj malo. A ti si? Pa volim i ja puno. Jel ti znači ovo kad ona dođe da vidiš i ostale tvoje? Je. Zlatka je čerka Nane Fate Orlović i ima sa Namikom, kojeg ovdje vidimo, znači imaju 3 djece. Namik, Nana Fata povremeno dođe u Ameriku i Nana Fata se druži s vama i nekako je centar okupljanja vas kao familije. Da li vi to tako doživljavate i šta vam to znači? Pa jeste, hvala je kad dođe i znate šta znači matica pčela, tako je ona tu među nama. Međutim, kad ona ode mi se okupljamo s vremena na vrijeme, zavisno sve od poslova kako ko ima, ali hvala Bogu svi smo na okupu, družimo se, pazimo se, a hvala Allah dragom kad je ona zdrava, još i vitalno i dobro zdravlju, pa nam je došla da nas oblađi, da bude sa nama i tako da se sad, što ne kažu, češći puta okupljanje, znamo da ide za mjesec dana i to nam je jedinstvena prilika da se ovako svi skupa sa njom nađemo, da se malo ispričamo, da se malo našalimo, da nam ona neke svoje stvari kaže, šta nam ostavlja u amanet, šta nam ne ostavlja u amanet. I ja, kao znači, glava porodice svoje Bašić, ću uvijek biti uz Nanu, bit ću joj podrška i onog dana, niko ne zna ko će veselit prije, da li ona, da li ja, a onog dana kad ona vesela ja ostanem, ja ću svoju djecu učiti i to ću kazati i dokazati da ne smiju nikada svoje djedovine, pradjedovine s moje i sa njihove strane ne smiju dati i moraju uvijek čuvati to kao zenicu oka. Zlatka Nana donosi radost u vašoj kuću i vi ste puni, ona donese čak dosta i humora. Pa naravno da donese iščekivali smo i hvala je kad nam je došla. Naravno da donese i smijeha i šale i prošlosti, najviše prošlosti se sjećamo, tako da smo radosni što je ovdje. Vi uskoro ženite i brata i očekuje se na veliki događaj u vašoj familiji. O čemu se u stvari radi? Radi se o tome da se i naš 3. brat ženi, ako Bog da, našao je svoju izabranicu, tako da jedva čekamo da i njega oženimo, da budu sretni, a Jerl da bude sretni. Osjećam se nekako sigurnije kad je ona ovdje, osjećam se kao da lakše nekako spavam kad je ona ovdje. To su neki najbolji trenuci života, ali majka to, posebno što smo svi zabrinuti za nju kada je tamo u Bosni i Hercegovini. Fatima, vi se sjećate vjerovatno kao najstarija, da ste vi Hamani neke od njih podizali na svojim rukama kao najstariji, znam da je to uvijek Jes, uvijek sam prva, uvijek sam pomagala to, uvijek sam to, volim svoju familiju, volim sve. Sjetite se malo toga kada ste, kako mi jutro sa Sena ispriča, to je bila kao jedna mala vojnička grupa, tačno se u kući oko kuće znalo ko šta radi. Šta su vaše obaveze bile kada se to oko kuće radilo, da li one stepenice, da li onaj ivičnjak oko kuće, kuhinja? Radili smo šta ko stigli, nikad nismo gledali jedno na drugo, šta će to uraditi, šta ko nije uradio. Uvijek smo usavršavali jedno drugo. Ali kad se nešto ne uradi, vi kao najstarija, mora da ste bili uvijek izvlačeni najdeblji kraj. Yes. Bez obzira šta god da se desi, uvijek sam ja bila tu kriva. Dežurni krivac. Yes.